Guitarstringilerseqqammerlugu sukateqqammeriga. Guitarterusuttannginnama. Nutaamik stringilertuaannarpara. Koncertinngilaatta. Pingaaruteqarpoq. Nipaa allanngortarami qangatsinnaani. Taava aamma guitartinnginnitsoq anguniarlugu. Guitaritaqqaarama syvstrengiuvoq, siullerpaaq. Syvstrengiuvoq. Sooq arfineq-marlunneqartartut? Nuannarinerugakku. Taava qatitilaarniaannarluta. Qanoq taanna isumassarsiariviuk, suminngaanniit aallaaveqarpa? Kornikkinik fanniingaatsiaratta. Taava Kornik syvstrengeriarmata. Aamma syvstrengisariaqarluta. Taava takkuninngaanneernermi. Kalaallit Nunaata avannarpasinnersaata ilaani illoqarfik Upernaviup pigisaani nunaqarfik Kanersuatsiaminngaanneersut nipilersortartut tusaamaneqarluartut sammissavagut. Uku Kanersuatsiaamik tamattoriartornikuuvugut. Taava maani ilinniartuuneq peqqutaalluni sumut tamaaniipput. Guitarertoq Sisimiuniippoq. Uanga Ililiarmiuugallarpunga. Taava trommertoq Upernavimmiuuvoq. Bassertoq Kanersuatsiaamiippoq. Hans Peterikkut ukioq 2005-imi Upernavimmi kollegiarnermi nalaani Pukuut aallarnisarsimavaat. Taamanikkummita nipilersoriaaseq qanoq ittoq aallartissutigivaat? Taanna nipilersoriaaseq aatatsami. Sakkortuniarsarivugut aallaqqaataaniilli. Joo. Coverniakuunnersuit, sissisorniakuunnersuit, System of a Downiakuunnerit, Korniniakuunnerit, coverinnaanerusut. Una angut 29-nik ukiulik Jens Jørgen Antonsen Hans Peterip nukarivaa. Jens Jørgen tassa nuka. Assi. Guitarertoq. Ja, nipilersuisoqartoq. Nuummi tikikkammerpusi. Ja. Qanoq misigisimanerpa? Pitsaaneq. Kiisami Nuuk. Nuannaartorujussuuvoq. Aatsaat Nuummi nipilersorpugut. Qanoq piareersimatigaat? Tassa piareersarnikuuvugut tamatta immikkut angerlarluta. Sungiusaqatigiinnikuunngilagut kisianni angerlarluta piareersangaatsiarnikuuvugut tamatta. Neriuppunga iluatsitsassaq. Oqaluttortaama tusaalerpara. Naalassallugu ajornanngeqaaq. Aakiorpara tusaasara. Sequmissallunga utaqqinnalersaq. Plakatimi atersi anginerpaajuvoq aamma bandi nalunngilara tusaamaneqartorujuusoq. Taanna plakati takugakku illit atit anginerpaasoq. Qanoq Taanna takoqqaarakku ilakka allappigivakka. Anginerpaajusaaraluarput, uanga ila mikinerpaajugaluaratta. Hej. Kisianni qassoq taamaaqqitsimanerpaat. Katuami iserputit? Oo. Qanoq misigisimavit? Ernumanaasoq. Sulartaa? Asiki. Erinarsornissaq taanna. Ukumi soorlu nipilersornissai taakku ernumananngikkaluarput. Ernumananngikkaluarput. Takkisip. Illit qanoq pukuukkunni talerpit? Siullermik 18-imi paarlakkakku passertuat. Qanoq ippa bandimi tassani ilaalluni? Tulluusimaarneq. Nuanneq. Appiliippusi? Qanoq misigisimavit? Qilanaaq. Qanoq ippit? Pitsanngorneq. Taamatunaasut. Kalaallit Nunaanni Illoqarfiit Anginersaanni appilertuni qanoq ippa? Nuanneq. Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi aaqqissuusseqataasup Pukuut Nuummi appilertut nuannaarutigivaa. Nuann' kiisami ukiorpassuit soorlu utaqqinikuusarput. Ajornarnermik aamma billetsit ilaa nunatsinni akisunermut, taamaammat sapernartorujussuunikuuvoq Pukuut tigusinnissaa. Kisianni iluatsippoq. Inuit qilanaartorujussuupput. Appikkiartuliu? Naa, ajorpoq. Ai. Mammu siulleq, suna ernarpisiuk? Fruits. Hans Peter appittussannguleramik qanormita misigisimava? Appilivilluta saattuinnanngilanga pitsangalereerama. Imannak ataatsimoorluni sungiusaqatigiinneqarnani sungiusaqatigiinngitsoornikuulluni scenemi qaqilerluni nalunagu inippatsuoqartoq. Ernumanartarnermi kisianni qaqigatta qujanartumik tammarput. Hans Peterikkut nipilersoqatigiinnilu bassertoq Aksel Thorleifsen ukioq 2004-mi Kangersuatsiaap Katersortarfia Sukumik atilimmi nipilersoqatigiittalerput. Taamanikkut bassertarput Sukulerisiigami. Sungiusartarfik tigummigamik taava ullaaralaakkut sininneqarata sungiusariartarnikuuvugut. Taava aatsaat kollegiarluta sanaartorneq akuuttalerluta. Puku aallarnissapajaarput kisianni allanik ilaqarluta. Taava aatsaat pukuunngorpugut 2007 missaani Naalo Festivaleqartoq. Imaattoq. Nipilersoqatigut taakkua imaattoq. Maani bandimiittut taakkua nipilersortoralugit aatsaat 2007-kkuni aallartippugut. Uku nipilersoqatigiit Pukuut aallarteqqaaramik aamma najugaqatigiikkallaramik sungiusakulanerusimapput. Kisianni imannak sanaatsinniinngitsoq. Sanaartortalereernit kingorna ilinniartiineq imaluunniit arlaat peqqutaalluni ataatsimoorunnaarnikuugatta taava taakku sanaartorneq akuunneri namminneq angerlarsimaffitsinni immitsinnut akuunneri kisiisa ingerlapput. Taava maani nipilersoriarniarlugu sungiusaqatigiittanngilagut imannak ataatsimoorluta kisianni sungiusartarpugut immikkut angerlarsimaffitsinni nunaqqatigiunnarnikuugatta taava naapikkaangatta appiinnartarpugut. Soundcheckimi taakku misilikkusutagut misililaaginnariarluta sinneri siseertipallaannartarpoq. Hans Peter Antonsen 32-nik ukioqarpoq. Maannakkullu aappani panitsillu ilagalugit Ilulissani najugaqarlutik. Nipilersunngisimaaleraangami qanoq misigisarnersoq aperivara. Nipilersugippallartanngilaq kisianni koncert taakku maqaasinarsarput siutserpallaaleraangat. Hans Peterikkut inuusuttuaraanerisa nalaani Kangersuatsiami nipilersorneq aallunneqartorujuuvoq. Tamannalu nipilersortartuunerminut aamma aallaaviusoraa. Nipilersortissaaleqisoqarani qititteqartarluni, qitittunik nipilersortissaaleqisoqanngitsoq. Taamanikkut nipilersoqqaanniuttarluta. Nipilersorusunnersoq taamanikkut aamma peqqutaaqataanerpaagunarpoq ataataga nipilersortarnikuugami taava. Ataatama nipilersortartuugami. Nuannaartorisinnaasatsinnik malitassanik ulikkaarami Kangersuatsiaat meeraallutali. Pukuut albumit pingasut, EP albumilu ataaseq digitalikkut saqqummersinnikuuaat. Taakkualu tusarnaartartuniit tigulluarneqartartut maluginiarneqarsinnaalluni. Saqqummersinnikuusatik kingumut qiviaraangamigit qanormita misigisimasarpa? Album siulleq maani kingumut qiviaraangakku tanngassimaarutaavallaartanngilaq kisianni uku kingulliit marluk aqunneqarnerat unitsigullu minutsit kingulliilli taakkua iluarisimaartorujuugakkit. Malunngileeringa niaqulaartutut. Issigisimasat assigilereersimallugit. Qiavunga nalunagu utertissinnaanangit. Sooruna, sooruna, apeqqutaannanngorsimassaanerpami. Qamaniniaqqunni oqaluttuarmanga ajugaasinnaananga akiorsinnaanagu soriassaanerpara. Pukuut nammineq angerlarsimaffimminni atortorissaarutitik atorlugit nipilersukkat immiuttarpaat. Hans Peterimita nipilersukkanik immiussivilerineq qanoq soqutigilersimavaa? Meeraallu taanna Kangersuitsiami immiusseqartoq iserusunnartarluni taamani Kangersuitsiarmiit immiussisut ataatsimoorlutik Jens Ortumut immiunneqartut. Isillatsiaraanni nuannaartinartarnermik immiusserujoortut nuannerinarlutik. Immaqa taamani sinnattuulerpoq immiussisarnissaq. Taava nammineq immiussineq akuuttaleqqaarpugut, immaqa Upernavimmi kollegiarluta 10. klasserlunga. Nammineq immiussineq akuunnera aallartippoq. Nipigissunik nipilersukkanik immiussoqartariaqarmat tamanna Hans Peterip nammineerluni misileraanermigut ilinniarpaa. YouTube atortorujussuuarput. Taava online kursusinik uanga pisisarlunga soorlu nipilerinermik ilinniartitsisut, immiussinermik ilinniartitsisut tamakku ilinniutinnguatsiarnikuuakka suli ilinniarpakka. Ilinniagassaajuaannarama taakku. Pukuut tusaamaneqaleqqaarnerisa nalaani Hans Peter Antonsen raatiukkut apersorneqarnermi nalaani taalliarisartagai inuunerlunnermi imaluunniit peroriartornermini sakkortuumik misigisaqarsimanermik aallaaveqarnersut aperitinnikuuvoq. Taamanimita qanoq misigisimava? Eqqumiilaarpoq taama aperitilluni. Taallaat tusarnaarsaaraanni taanna apeqqutaa malillugu taakkununnga tunnginngikkaluarpoq, inuunerlussimanermut tunnginngikkaluarpoq. Immaqa nipilersornera tusaaginnarlugu taallaat taamaappasissimasut. Qanoq inneq. Taallaat taama sakkortutigunanngikkaluarpoq. Malunngileeringa niaqulaartutut isigisimasat assigilereersimallugit. Qiavunga nalunagu utertissinnaanangit. Sooruna, sooruna, apeqqutaannanngorsimassaanerpami. Qamaniniaqqunni oqaluttuarmanga ajugaasinnaananga akiorsinnaanagu soriassaanerpara. Pukuiasik! Koncert naammassivoq. Nuanneq. Ileqqaallak. Tuallak. Nå. Qanoq Nuummiippat? Nuanneq, Nuummiit imaannaanngillat. Passertuat. Nuann. Nipilersoqatigiit Pukuut ingerlalluartuupput. Qanormitaava ilioraanni tamanna anguneqarsinnaava? Uani immaqa ingerlalluassutigipput nammineerluta immiussaratta tamatta. Taava sanaagut avitseqatigiippallaannariaasarluta. Taanna ingerlalluassutigigunarput. Immikkuulernikuugaluarluta. Sanaartorniakunik. Taanna ingerlassutigigunarpasipparput. Nipilersorneq ulluinnarsiutigigatsigit angerlarsimaffimmi. Soorlu nipilersortartut allat malinnaaffigalugit. Taava immiussarluta, sanaartorujuinnaavittarluta. Taamatut. Ja. Pukuut nutaamik albummimik saqqummersitseqqissamaarput. Kisianni ullulersinnaanngikkallarpara. Maani guitarertoq nukara sanaartorluni aallartereerpoq, uanga sanaartullattaalereerpunga riffiaqqanik aallartittaratta, taava ataatsimuuleraangatta katitigisaannarlugit. Taakku nipilersornerit ingerlaterujoorpagut.